Kaan masih ke Sarkar Assam yang kabalatif kum ka Assam Cattle Prevention Bill 2021 kalawan rai ke Cisokia hakino ilam ke Seng Kongres haka jelah. UMLI ke Kongres na mulai ba piti sakumi ubade usabuk na kaliang persya ka yin rabar tawaan ulapan pau ke cing persya ya kani kaan masih. Namar ki masih ki bapoi sya ka jelah maglia ki bade benwan na ki jelah ba per ki habanya lengba ke jelah Assam. Ulo ong ba ka jingon ra ka Assam ya kani kaan masih kanuan ra ka jing e ikinong khayi masih namar tang supoi haka jelah Assam ki haban simswaya ka permit nolor ki wipat ki kendon ki bahaban pendap. Hadin benda kaliang jongka Sarkar Assam kalau rak yang ka Assam Cattle Prevention Bill 2021 kabat hu kolong ya kaban khang lani ban regulate ya ka jing supply jong ka masih lah kadai nam ta jong hamta men ka menta jong Assam nak nuduk karkom bam karkom dia padahal juga por nak menta ka transportation kalong napa Assam bat sebagai state badai jong jela jong hong ni apa meklia hakor kom perkhat nak kaliang jong Sarkar Assam teng nak kaliang jong ahi ke modern episode hu kalong ba baro ke state apa India kenapa perkhat nak menta ke interest la ka jong ka state padahal juga por nak ka jingbit jingbiang jong ki pajba jong state hi baro ka wei di hak badai berkendi ka Assam Cattle Prevention Assam Cattle Prevention 2021 ka Assam ka table hapo assembly but commission ka sen ka long an kani but dihadin badaka long an te sibon ke baro ngi sutu kinmi ke jinge ndai ka wei ka ban nak le ka jonga ka long ha ka don ka bentang jong ne ka bil ka baong ba kini ki masih ke bayak lengba na po Assam pangistu baro mangistu kolong bag babon kini ki cattle ani ki masih ki wandang din po West Bengal ki wandang din po Telangana ki wandang po Andhra Pradesh ki wandang UP Madhya Pradesh bar ki state na po jong dari India nang ki wandang ni ki state bandang tu kolong ba takalong kumdu hab banyak lengba na po Assam dekalkum ni ke bil pisung tu haba kini ki brio ki baterai yang ka kamban supply masih to show bagin suana kali ngajoki kalau bagin kit mata ya kini masih nak state of fair di India ya pisung tu kalong ba ki documents akila biang nadong sedong documents di on the road ngai scam kalong kadam kan ko problem la kadai ban pembiang nadong sedong de ka bai bang dia jo sokya hang ni kalong bak Assam ka ong ba kinu kitrok kiba kit ya ka masih kiba ya lengba napo Assam ka hapan sim ka long da laban ong kani ka valid permit lane la ka jong pada ka permit ti hang ni pistu hang ni kan don jinge jinge ka long ban la dob lapan biang ya kot isna na tu state ban ikit ya kini masih ondra poi Assam hable biang ka long da ki pada ki permit te habana da le shu da le biang da permit kamut ka long ba hang thi kin bun ha ka long ba ki babun ki formalities aba nakaliang jo Sarkar Assam kan bu barang ka bakut kalong bakti ki masih kin sakut hang ha po Assam te kin poi shu shanu kalong lakade po sakti jongi lan ki benta jong ka is kin poi shu kini te kamut kan bu problem ha hadu kata hadin ban nakaliang jo ingin i ka jinge bagi masih mansu sibun formalities ha pendap de ba ki masih le shai kim dan kim poi shu de ka kalong bandong ba kini badi do masih ni supply masih akam ngajam kat ni hadu kata desen bakta ki kala kata ekonomi jong stian kala kata mata ya ka kala kata ru mata ya ka kam ya ka jam ya ka mai ka jit dong sedong namar hang ni kalong baki bun ki brio kalong ki bayo ya ka kam ka jam lengba jong masih kalau ni kong ni siap kalau ki bateri ka kam nadu ka jaka borak ka masih ka ba na poi hang ni kalau sakitu pada ki dido don pada adil benang tu pada gidon semata sebe oddo gidon sebe osnir gidon sebe di la ka jong hang ni yo mata di barang tak menta ya ka livelihood ya ka kam ya ka jam da ka bata jong ki brio baro pe kumbo lo mata ka dor jong masih sikru kalau paisau spa san po san spa mata
kumulong matali ka padon ka restriction hadu kata bagi masigin poi siapa meklia lani ke benta jong karakteristik jong ka meklia lalu sia na long an te ngam tiu syokan poi hadu kan no mata tekan bu jinge syom bu jinge dengan so benda kaleng juga ban kerpat kalong ya yo si minister dan kami ka ba un keren kalong yo prime minister nam tak ni bil pada kalong ka balahi kalau ko mendo meni ban pas ya kani lang ada mentak interest peak interest kalong dang mentak north east nakaliang jong si minister ong tong ngisa pej ya kani ka bil onda kana poi ka por kumnur komban ak mat kumnur komban le te kata ka syong ha jing start hin nakaliang jong o si minister hanur kom ka ban le but rei nakaliang jong hi ka long ba ya kani ka we ka idea banda kaliang jong Assam ong badon kam bagi masih banyak lembah Assam kita kam la jong ka valid permit nakaliang jong hi ka persajur barang pesui hab nama boleh kaning stu bang kata namar ka we ka long ba ka government of Assam ora menta ya kaneka bill prevention of cattle bill 2021 adon la jong ka hidden agenda